Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua rona arguidu na'in-lima ba kazu furtu agravadu ka na'ok agravadu ba sasán husi kompañia Graça Shop nian. Iha prosesu julgamentu ne'ebé prezide husi juís koletiva Ercília de Jesus, Ana Paula Fonseca no José Maria de Araújo, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradora Benvinda do Rosário, no arguidu na'in-lima mak hanesan FZR, ZS, ZLL, FDSL no AFDF, hanesan koautoria materiál, hetan asisténsia husi advogadu Octávio Cardoso Fernando. Julgamentu ne'e realiza iha loron kuarta-feira, fulan Outubru, tinan 2025, iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Caicoli. Tuir akuzasaun ne'ebé juís koletiva lee sai iha julgamentu ne'e katak, arguidu FZR, ZS, ZLL, FDSL no AFDF, nu'udar traballadór iha kompañia Graça Shop Unipessoal LDA, ne'ebé pertense ba lezada Manuela Osório Soares Lai, no kompañia refere situada iha Kuluhun. Durante ne'e lezada Manuela Osório Soares Lai nia kompañia fa'an sasán merkadoria ho kuantidade boot, tanba ne'e eziste armazén rua hodi rai sasán merkadu nian iha laran. No arguidu ZS mak kaer xave armazén sira-ne'e, nune'e nia mak loke odamatan armazén boot nian, atu arguidu sira seluk hasai sasán hodi fa'an ba komunidade iha data ne'ebé la apuradu. Aleinde ne'e, arguidu ZS mós duplika tiha xave armazén ki'ik nian hodi rai subar tiha. Antes ne'e, arguidu ZS foti uluk ona kompañia Graça Shop nia osan ho montante 2000, no bainhira lezada Manuela Osório Soares Lai husu atu devolve, arguidu hatán dehan katak depois mak devolve. Nune'e lezada Manuela Osório Soares Lai foti desizaun katak labele devolve ona osan refere, husik uza ba loke kioske ka hala'o moris, no lalika tama servisu ona, no husi ne'e arguidu ZS la servisu ona iha lezada nia kompañia. Maski nune'e, arguidu ZS kaer hela xave duplikadu armazén ki'ik nian, nune'e arguidu ZS mak bolu arguidu sira seluk hodi konkorda malu tama iha lezada nia armazén laran, hodi foti sai sigarru ba uma, no fa'an mak sira fahe osan. Sasán merkadoria ne'ebé lakon iha armazén refere mak sigarru LA kaixa 293, no kada kaixa fa'an ho folin 1780. Nune'e sigarru kaixa 293 ne'e, folin soma hamutuk 521.540. Nune'e hahalok arguidu sira-ne'e nian fó prejuízu ba kompañia Graça Shop 521.540. No iha julgamentu ne'e arguidu ZS konfesa katak faktu sira ne'ebé juís koletivu lee sai iha prosesu ne'e balun loos no balun sala, tanba arguidu sira foti de'it mak sigarru kaixa 66, no kada kaixa iha slop 800. Sigarru kaixa hirak ne'e arguidu sira foti dala lima, no la'ós foti dala neen, tanba arguidu sira foti dala uluk kaixa 12, foti dala rua kaixa 13, foti dala tolu kaixa 14, foti dala haat kaixa 13, no foti dala lima kaixa 14. Arguidu ZS konfesa katak arguidu FZR mak dadeer tula ba fa'an iha loja Xina sira iha Dili laran. Kada kaixa fa'an ho dolar amerikanu 1000 resin, no loraik mak rekolla fali osan rezultadu fa'an nian. Husi rezultadu ne'e, ema ida hetan dolar 4000 resin. No daudauk ne'e arguidu ZS mós entrega hikas ona xave duplikadu ba kompañia. Rona tiha arguidu ZS nia deklarasaun ne'e, tribunál deside halo julgamentu ba arguidu FZR iha parte loraik. No arguidu sira seluk sei kontinua halo julgamentu iha loron 15 no loron 29 iha fulan ne'e, para kontinua rona deklarasaun husi arguidu sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.